It's nothing that happened. Are you sure? It's a free world. Where you? Wetin you dey do there? Bros, well done o. Wetin you dey do there? I dey piss o. You dey piss? I dey piss. You no see wetin dem write there? Dem no dey piss here. You no get eyes? You no see wetin dem write there? I no go piss. I no know. I from this side. Eh? I dey go my. Where you? Bros, abeg. Bros, Dem write am there. 500. Vivian! 500. Where you? Vivian! Let me 500. Bros, Bros, dem write am there. 500. Vivian! 500. Where you? Vivian! Let me 500. Bros, Wetin? Bro, Bros, abeg, the only money. I go, why I go slap you now? Give me, I say give me 500. You dey mad? Bros, abeg, no, no, no. I go slap. I go slap you. I say give me 500. You dey mad? But na only 1,000 I hold for here. 1,000. Make you give me 500. You know wetin go happen? You go piss. Make you go piss another piss. Make e complete 1,000. Make e come one round number. Get? Make e enter round number. You go piss your piss in peace. Abi you wan piss am in pieces? I go piss am in pieces. Piss another piss. I don piss na piss no dey worry. Bros, abeg, abeg. I no know say dem no dey piss here. I no go piss here next time. Abeg. Eh? I no see this thing. I no see am. You no see am? Vivian! Eh? I no see am. I no see am. Abeg, I no, na only 1,000 I hold. You go give me change now. Bros, you go give me change now. Wait, you even hold phone? Bros, no be my phone be that o. No, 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 my phone now. You go see am. You go piss another piss to complete another number. Make I complete another number. Ah, you go piss your piss in peace and no dey worry me. Please no dey worry me. Jesus. Vivian! Vivian! Eh? Vivian! Yes? Come. Shey you know say you dey mad? Eh? Why you go tell me make I piss now? Why you go tell me make I piss? Which time? You tell me make I piss for my dream. You dey ask me, you dey. Hello? Big sis. How far? Good afternoon. She's here. Huh? You mean now? You don born? Hey! Auntie don born o, auntie don born. She dey here now, she dey here, she dey here. Oh my! Auntie, buy for me bicycle. She said she should buy her bicycle. Don't buy one, ba. Yes, we are cooking delicacy. Big sis! Oh boy! Man dey come omugwo. Man dey do omugwo. I don't understand this one o. No worry, no worry, no worry. We dey storm Lagos. We dey storm Lagos. Oh boy! Check this thing now. Check this food. Yes! Eh. We go storm Lagos like this, big sis. Yes. She bin wan carry first o. I no know wetin dey do am. Yes. I go call you back. Madu. Eh? Me and that pikin, which one pass? Senior. I don't know. It's you that senior now. It's you that senior. Hold this one. Eh? Who be the bathing him? The baby. Sometimes you bath the baby. Sometimes me, I bath. No. No. How? It's me that will bath it by myself. You see that will bath the baby? It's me that will be feeding the. You be feeding the baby? Continue. Eh? Yes. Can you feed yourself? Yes, now. Have you put all the clothes inside? Yeah. You do not fold this one now. Uh-uh. Fold this one. Wahala. Fold this one. Don come. You do quick. You do quick. You know we are going to carry that our goat. Goat kwa. Eh, now if Who leave it? If the goat stay, who will feed the goat? It's these people. Which people? I'll slap you. Which people feed goat? Oya, oya, we no, oya, go. Do, do, do. Stay, stay on. Pack all this thing. Pack all this. You are looking for somebody that will beat you. Fold that my trouser very well now. Up here. Fold it very well. You say you are here. I'm folding it now. Uh-huh. Is that how to fold, Vivian? Yeah. Now you cry. Pack all these things now. Be fast. Then you go and carry the goat. Teresa. Continue. Shine your eyes. What? Na Lagos you dey go. I don tell you. No dey shout o, I don tell you. Vivian! But wait, I dey give this goat advice. Jesus! You dey give goat advice. Teresa. You give am advice finish, carry am come outside. You go go baff. Then you go go call okada wey go carry us comot bus stop. We dey enter Lagos like this, like this. Lagos, here we come. Do quick. Enter motor. Enter motor. Oga, enter motor. Enter motor. Hey, comot, enter motor, make we comot. Enter motor, make we comot. Make we comot now. Enter motor. Hey, comot, comot, comot now. Comot. Oga, where you dey stop now? Tell us where you dey stop now. Oga, where you dey go sef? Where you dey go? We don dey reach now. Move front. We don dey reach now, oga. We don dey reach now. For front. For front this side. Now we dey go. Where una dey stop? Oya, come down, come down, time no dey o. Come down, come down, come down, come down. Hey, anybody comot here? Anybody comot here? Nobody. Oh, abeg, comot here, comot here, time no dey. Comot here, comot here. Hey, collect money o, collect money. Give us money now. Give us money now. Give us money now. Oga, give us money. Oga, which kind talk be that one? Which one be say come inside house come collect money? Eh? Oga, you dey still come inside house come collect money. Money dey dey inside burial ground. Which kind customer you get like this? Na here na burial ground. Omo, here na burial ground o, omo. They don go. Jesus! Oh, give me back, give me back, give me back. Chai! Oh my God, people! Chai! Give me back, give me back. My guy, why these people don comot now? Jesus is Lord. I no know. They dey fear. They dey fear. Yes, they dey fear. Why people dey fear burial ground like this now? Yeah, na burial ground. No wonder they dey fear. Na everybody dey fear burial ground now. Normal thing na, even when I dey alive, people, I dey fear burial ground. You say? Funke! Say when you Forget wetin you hear. Just forget. Make una play una game. Good job. You be mumu. She what? You think say you dey wise?